Laizing ni, February 27. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Hosea a lian 3. Israel mite, pasian dangte kiangah pai uh a, amaute ka it lai veve mah bangin tua numei va it in. Hosea a lian 3, a neu 1. A thulu: Manawhna lam. Bangci mawk ding i hia? Scott le Bree in Lai Siangtho tawh kituak lopi a nuntak ding a khensat a lawmte, a innkuante tawh bangci kiho ding ci-in lungham uh hi. Amau zong Lai Siangtho simin thu a nget uh ciangin manawh nading lampi khat hong suak hi. A masa penin innkuanpihte, a lawmte a itna uh kician takin lakkhia uh hi. A nihna ah, Pasian geelna hoihte bulphuhin amau ading a hoih a man thute genpih uh hi. A thumna ah, Lai Siangtho lamlahna bulphuhin amaute tawh nuamtak kiho kithuah ding cih hawmkhia uh hi. Scott le Bree in Khrist tawh a kibang itna khangsak ahih manun a hun a cin ciangin kizopna kip kilambeh hi. Hosea zong a zi tawh bangci vai nawkkhawm ding cih theih haksa hi. A zi pen Pasian hitaleh amah hitaleh vang pia lo a gamta khat ahi hi. Pasian in kamsangpa kiangah pasal tawh a lumkhawmsa numei khat tawh va kingai in ci-in sawl hi. Kamsangpa in itna gamtat limtak laka it bawl bek hi lo, amau nupa kal le Pasian tawh kizopna uh bangci dan ding cih a hoih a man gen hi. Amau tegel kizopna in ah a lehtat thei tanglai Israel mite Pasian in a tona lim a pua hi. Amaute in lampi man lo teel taleh Pasian in manawh nading lampi pia a, amau kiangah ama itna, Pasian in pilna le khentel theihna hong piak mah bangin ama itna le thuman thutak pen Lai Siangtho tawh kituak lo a nungtate kiang va zelsak ni. Ama hong piak etsakna lim in manawhna lampi hong pia hi. Pasian in itna le thuman hong bangci lah hiam? Lai Siangtho tawh kituak lo a nungtat ding a khensatte tungah Pasian itna thuman thutak bangci lahkhiat ding na hiam? Itna Pasian, na thumanna le na itna thu nang tawh a kigamlate tungah ka kilatsak zawh nangin hong huh in. Amen.